Lo Grisi dau rei Vitor. Es l'istòria dau rei Vitor que restava en lo sieu grand palais de Turin. Un bèu jorn, lo rei Vitor si drevilhèt emb un mau de ventre que non vos dii qu'aquò. Faguèt venir lo promier grand mètge de la cort e li diguèt: «Eh, mètge, cau mi garir d'aqueu mau de ventre, que non pòdi plus governar lo reiaume e faire lo ben dei miei subjèctes.» Lo promier grand mètge de la cort l'examina e di: «Maèsta, es de manjar de vianda, de gibier, de carsalada que vos dona mau de ventre.» Alora, lo rei Vitor decidèt de pus manjar de vianda, de gibier e de carsalada. Mangèt plus de bistèca, de doba. Manjar plus de bistèca, de doba, de buite. Mangèt plus de bistèca, de doba e de buite dau Pimonte, de blanqueta e de rostit de vedèu dau Montferrate, de costeleta de pòrc de Savòia, de gigòt d'anhèu dau Pugete, ma finda de sanglier e de lèbre d'Aosta, de fasan e de tordon de Toreta, de camús e de cerviá d'Argentera e tanben de jambon de la Maira, de saucisson dau Morigale o de pastís dau Canavés. Ma lo mau de ventre l'aviá totjorn. Alora, lo rei Vitor mandèt ai galèra lo promier grand mètge de la cort e sonèt lo mai conoissut dei mètges de Coni. Lo mètge de Coni l'examina e di: «Maèsta, es de manjar de pèis que vos dona mau de ventre.» Alora, lo rei Vitor decidèt de pus manjar de pèis. Mangèt plus de loba de Sant Joan, de trocha de la Ròia, de sardina. Mangèt plus de loba de Sant Joan, de trocha de la Ròia, de sardina de Calhari e d'amploa d'Oristano, d'anguilha de Versei e de ton d'Onelha, de lòcho dau Liman e de carpa dau Borgete, d'estria de Vilafranca e de potina de Carràs. Ma lo mau de ventre l'aviá totjorn. Alora, lo rei Vitor mandèt ai galèra lo mètge de Coni e sonèt lo mai conoissut dei mètges de Chambéry. Lo mètge de Chambéry l'examina e di: «Maèsta, es de manjar de liume e de frucha que vos dona mau de ventre.» Alora lo rei Vitor decidèt de pus manjar de liume e de frucha. Mangèt plus de nife e de pòrre de Montcalés, de blea e de tantifla de Pinheiròl, de cee e d'artichòta de Vaudier, de merenjaina e de navèu de Riquier, ma finda de pom e de pessegue de Briga, de portegale e de pèira de Sent Bertomier, de cerieia e de raïm de Belete, de tomati e de noòue de l'Escarèa. Ma lo mau de ventre l'aviá totjorn. Alora lo rei Vitor mandèt ai galèra lo mètge de Chambéry e sonèt lo mai conoissut dei mètges de Mondvi. Lo mètge de Mondvi l'examina e di: «Maèsta, es de manjar de pasta que vos dona mau de ventre.» Alora lo rei Vitor decidèt de pus manjar de pasta. Mangèt plus de raiòla e de nhòque de Niça, de polenta de Vinai e de sugèu de Tenda, de mèrda de can dau Malonat e de capelet d'Ivré. Ma lo mau de ventre l'aviá totjorn. Alora, lo rei Vitor mandèt ai galèra lo mètge de Mondvi e sonèt lo mai conoissut dei mètges de Niça. Lo mètge de Niça l'examina e di: «Maèsta, es de manjar de mòla de pan que vos dona mau de ventre.» «Ma coma manjar de pan sensa mòla?» demandèt lo rei Vitor. Lo mètge de Niça non li saupèt respondre. Alora lo rei lo mandèt ai galèras parier. Mas lo mau de ventre l'aviá totjorn. Alora, lo rei Vitor faièt proclamar en tot lo reiaume que la man de sa filha Carolina, tan bèla e tan aimada, seriá donada en aqueu que troveriá la recèta per faire de pan sensa mòla. E coma manjava pus de vianda, de gibier, de carsalada, de peis, de liume, de frucha, de pasta, de pan, lo rei Vitor, paure, èra pròpi anequelit. En aqueu temps, li èra d'amont, en Ivré, un pichin panetier que cada jorn faiá lo sieu pan per li fremas dau quartier. Un bòn pan blanc, caud, daurat, que la sieu crosta èra coma d'avelana e la sieu mòla laugièra coma de nèbla. Un jorn que passava en plaça, audèt lo trombetier que proclamava l'edicte dau rei, e ensin si pantaièt de maridar un jorn la princessa, que deviá ben èstre la filha la mai bèla dau monde. De retorn en la sieu glorieta, provèt de faire de pan sensa mòla, mas coma cada pròva que faía, lo descorava de mai. Sensa mòla, si podiá pas faire de pan. E li pensava, li pensava, nuech e jorn. En li pensant, un jorn, jugava emb un morcèu de pasta e lo s'estirava, long e long. A la fin dau sieu pensier, aviá fach un fiu de pasta qu'èra long coma lu sieus doi braç espalancats. Alora auguèt una idèa. L'idèa! Se meti aqueu fiu a cueire, la mòla dintre serà crocanta, coma la crosta fòra, e non serà pus de mòla, aquela que dona lo mau de ventre au rei. Ensin dich, vito fach, faguèt un rupe d'aquelu fiu de pan e l'endeman partèt per Turin. Demandèt audiença au rei. Demandèt audiença au rei, que lo receupèt per tastar aqueu. Demandèt audiença au rei, que lo receupèt per tastar aqueu pan sensa mòla. E lo rei Vitor mangèt. Tota la cort lo regarjava e lo pichin panetier li venia lo tibo-tibo a l'idèa de finir ai galèras coma lu grands mètges. Lo rei Vitor l'aluchèt. Panetier, diguèt, m'es passat lo mau de ventre. Grand mercí! En reconoissença, coma ai fach la promessa, ti doni la man de ma filha Carolina, tan bèla e tan aimada. Viva, viva lo panetier! Cridèt tota la cort. E cadun, prince, duca, marquís, comte e baron, chivalier e dautor, nòbli dama e domaisèla, de li crompar lo sieu pan miraculós. Devengut ric e fach nòble, maridat a la filha dau rei, lo pichin panetier continuèt pura lo sieu mestier, mas venguèt s'estabilir a Niça embé la sieu molher. Embé sa molher. Mas venguèt s'estabilir a Niça embé sa molher, que l'agradava lo soleu. E despí d'aqueu jorn, nautres niçards, coma lu piemontés, podèm manjar embé lo jambon o lu tomati, o tot cen que volèm, aqueu pichin pan miraculós e long e long que si sòna lo grissin. Rauba, rauba capèu. La pichona èra apontelada contra la barrièra e regarjava la mar. Seguia, mé lu uelhs, la dança dei gabians au dessobre de l'escuma dei marrons. Mas deçamont, escondut darrier d'una nèbla, qu'es que regarjava, fineta en soguinhant? Lo mistrau, lo lebeche e lo ponente, Èron lèstes per lo sieu juec favorit. Anavon gonflar la sieu gauta e si metre a bufar, bufar, embe fòrça e vigòria, per raubar a la pichoneta lo sieu bèu capèu de palha garnit d'un lòng riban blu. Una tempèsta s'aventa sus la filheta e lo capèu s'envòla. Qu'a ganhat? Qu'a raubat lo capèu? Es lo mistrau! A bufat plus fòrt e plus lèu. Uu, uu! Subla lo mistrau. Lo mieu capèu! Crida la pichona. Per jugar lo mistrau, encròca lo capèu en un cloquier d'en Vilavielha, au pen de la còla d'en Castèu. Li campanas picon. Ding, ding! Vequí un pichin capèu! Coma es bèu! Mas lo lebeche arriba, bufa, e vequí lo capèu torna partit en lo ciel. L'estirassa au larg e lo paua sus l'aubre d'un velier dai velas blanqui e rogi. E vòga lo capèu! Mas lo ponent bufa mai, vòu pas laissar lo juec. Destaca lo capèu, embe una bufada laugiera, lo va portar au cap de la lantèrna de Sant Joan. Lo riban blu flòta coma una bandiera. La tramontana vòu participar au juec dei vents. Mena lo capèu visitar lo trofèu de Justo. Vequí lo nòstre capelin sus lo camin de Roma. Au sirocco de l'Alen Caud, cargat d'arena dau desèrt, li plas mai de lo confidar au bèc d'un gabian. Ensin, lo capèu continua lo sieu viatge a vòl desplegat. E se'n torna, coma aquò, a raubar capèu. Non es besonh de plorar, pichoneta, lo tieu capèu es revengut. Lo li paua sus la tèsta e s'envòla davant lu uelhs espalancats de la filheta.